Well, we have just received an update through a video by uh, Honorable Chairperson of uh, Patongo Sub-County, he's a Councillor 5, and uh, is by the name, is commonly known as Cholenge, who cleared the air about a girl who was said or allegedly said that uh, she had passed away. The girl is alive and check this video out. Okay, thank you Afoyo. Oh, Anna kacel ki mego min Anna. Oh, an abedo ka winyo lok madwong ki calls madwong ma receiving about arem ma tye i kom Anna ma message waco ni kwone pe. Dano madwong obedo ka nyamo lok naka nen ba wek I pick the initiative me bino wa gang me yenyo ka ma tye wek anywak kwede. I want to say ni lok ma obedo ka kato yamo ni ducu lok eno-ni pe lok me ada. An atye i Patongo i county headquarter kombeddi watye gang ka ma en tye iye. Arem mere obedo tye ento lakubo ma okubo dong okubo marac macalo i family bene tye ka yenyo tutwal ngat ma ocako kubo ki lok magi kene-ni we shall bring that person i cik kit ma lubbe kwede me kato ki lok. Waniang ni lok eni pe okato ki i cim pa Anna ento ngat ma okato kwede pat. Ci atamo ni pi winyo matut, wutwero winyo dwon Anna bene kacel ki mego ma tye bene kwede kacel. An apwoyo dano weng ma tye ka winyo pi information mukato ki an dong kwona dong tek an atye aneno gucimo gilwonga ni arem ki acimo dyang Bene onongo kera i lega wek an bene abed maber adug ka wot ki dano. Apwoyo lwak me agaba ka awinyo ki i yamo an ma aloko ni kilwongo nyinga ni Mariam Aceng an abedo latinna me agikki ki i kin lutinona ma anywalo gin abicel ci latinna-ni arem gire dyere ento kome pud tye makwo ma naka caa-ni wan watye wabedo kwedgi wan ni Man oboco lengi naka lureme mukene obino ka limo bene tye kacel ki mine Festo apwoyo. Ya apwoyo tutwal atamo ni ka wawinyo lok eni ci dong atamo ni wawek lok ogik ka kenyo wamedde ki lega wek Anna ki arem ma tye kwede tye ka koko alca dog cwinye ki iye rem matek but tye ka nongo kony me yat ki i clinic ma tye i Patongo. Ento pe i gudo i laco kit ma lok obedo kato kwede. An apwoyo matek.